Mau makan? Ya, kali ini kita akan pesen 1 ekor ayam penuh, yaitu engkong atau tim. Oh, ayam ingkung tim. Ya, kita Kesukaan habiskan. saya itu. Ya, untuk rasa dan besarnya berapa? Nanti kita lihat bareng-bareng, oke? 10 harganya dong. Harganya untuk paket ayam ingkung tadi, nah ini sekitar 115 ayam ingkung tim. Ayam ingkung goreng 115 sama. Jadi kita pesen yang ini belum sama nasi. Nah, itu mbaknya yang lagi ngasih es. Pilihnya ayam yang jantan ya, Mbak. Ayam yang jantan, ya ayam jantan. Kita menunggu, akhirnya datang juga pesanan kita, yaitu 1 ekor ayam ingkung. Di sini ada terancam ini ya, ikut namanya ya. Sambal merah, sambal goreng, dan juga nasi dan juga kuahnya. Mari kita review ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah cekernya, sangat empuk. Bumbunya enak, masuk. Gimana rasanya? Untuk saya itu rasa makanan itu cuma ada 2, yaitu enak dan enak banget. Ini termasuk yang enak banget. Jangan lupa ya, mampir ke dapur Anggrek Jingga ya. Gimana sih? Alamatnya persis di pertigaan Kulu Karanganyar itu. Kalau saya datang ke situ, jamin ada terus, Mbak? Insya Allah ada menunya banyak. Oke, terima kasih. Mari kita makan dulu. Oke.